Ассаламу алайкум, маршалла. ХӀара дӀайоьллуш йолу школа необходимый яра, доьшуш болу хӀокху берашна шайн профильный направление атта хир ду. Вай год педагога дара, вай президент страны дӀакхайкхина. Иштта вай паччахьо нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхина. Шо дара, тӀаккха вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо аьлла: дешнаш, учитель создаёт нацию аьлла. Вайна гойтуш дерг массо а агӀора педагог бохучунна маьӀна доккха дуй, лакхара дуй, тӀаккха шайга тӀаьхье кхиар цаьргахь дуй гойту. Къаьсттина педагогашна Дела реза хуьлда лаьа суна чохь къахьоьгур болу. Вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина Дела реза хуьлда лаьа суна, массо а агӀора условиш вайна еш волу. ТӀехь дакъа мел лаьцначунна Дела реза хуьлда лаьа суна. Дала тӀаьхье беркате йойла шу массеран, Дала аьтто бойла. Чекхдолуш долу 2023-чу шарахь вай республикехь йина йолу ремонташ кхин боккха ца бийцича, керла хьайоьллуш йолу школех 26-гӀа школа ю хӀара. Ах цхьаллиг цхьана регионехь дац хӀокху объёмехь, къаьсттина образованехь беш болх. ХӀара дерриге вайна ма-хаъара, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин беркате некъан тӀаьхьало ю хӀара. Вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас бойуш болчу белхашца боккхуш болу рогӀера ког, и рогӀера гӀулч ю хӀара. Дешархой а, тӀаккха берийн цӀарах, дай-наной цӀарах, тӀаккха мехкаден Рамзан-Хьаьжина баркалла, Дела реза хуьлда аьлла, Дала шен диканашкахь и сов воккхийла, Дала беркат дойла, Дала аьтто бойла массеран, баркалла.